Tarap kave okto, te tarap kave luwe kive mat. Nem bilong mi Kireni, papa bilong mi bilong Lou Ailan, long Manus Provins, long Papua Niugini, PNG. Mama bilong mi, em i bikpela long Vancouver Island, long Kanada. Tasol ol bubu bilong en kamaut long Great Britain, especially long Scotland. Mi, mi bon long PNG, na mi bikpela long PNG na Vanuatu. Tasol mi save visitim tu ol famili long Kanada. Mi save long hamaspela tok ples: Inglis, tok ples bilong ol Inglan, Tok Pisin bilong PNG, Bislama, em olsem Tok Pisin bilong ol Vanuatu, na French tu mi save, em tok ples bilong ol Frans. Tasol mi no save long tok ples bilong mi yet, Ngolan Lou, bilong Lou Ailan. Wokim na las yia, mi kisim wanpela yia of bipo mi go long yunivesiti, na mi go stap long ples, long traim long lainim tok ples bilong mi. Tasol mi no catch-up hariap, bilong wanem planti lain long ples no save yusim tok ples tumas gen. Olsem ol i yusim Tok Pisin planti moa. Mi lukim olsem i kamap wanpela hevi nau long ples. Bilong wanem 20-pela krismas bipo, bai yu harim ol pikinini ol i pilai, ol i pilai na ol i tok ples, tasol nau ol i pilai na ol i Tok Pisin tasol. Ol pikinini no wok long lainim tok ples olsem bipo. Eya, lukim mi, lukim mi. Bai mi pilai go inap long 20. Wan, tu, tri, fo. Planti hap long Melanesia wok long fesim dispela hevi nau, long tok ples i wok long go daun na i wok long dai. Melanesia em hamaspela kantri: PNG, Solomon Islands, Vanuatu, Fiji, Kanaky, na West Papua. Insait long Melanesia yumi rich long kain kain kalsa, na long sait bilong tok ples em yumi winim olgeta hap long wol long planti tok ples. Em ol Yurop ol i bin kam kolonaisim ol ples bilong yumi. Hamaspela ol kantri ya yumi kamap indipenden pinis: Fiji, PNG, Solomons, na Vanuatu. Tasol yumi lukim yet mak bilong kolonaisesin i stap. Long ol skul bilong yumi, yumi yusim yet ol tok ples bilong ol Yurop, ol tok ples bilong ol kolonaiser. Inglis long PNG, Solomon na Fiji, na long Vanuatu ol i yusim Inglis na French, tupela wantaim. Luksave bilong mi long wanem wok long kamap long Ngolan Lou, i wokim na mi lukim olsem mi mas halivim yumi olgeta we yumi kamaut long Lou, bilong luksave olsem tok ples bilong yumi em i impoten, na yumi no ken larim i dai. Wantaim dispela tingting ya, mi wokim dispela video. Taim mi bin go long Vancouver Island long Canada, mi bin go mitim sampela family friends, we em i ol First Nations, ol asples lain bilong Canada stret. Ol i kamaut long wanpela traib, nem bilong en Cowichan. Ol i kamap long wanpela hap, nem bilong en Cowichan, long Vancouver Island. Ol First Nations lain ya, ol tu ol i gat stori bilong stragol bilong ol, long traim long holim pasin bilong ol na tok ples bilong ol. So I'm from Cowichan. Our valley is named, although today they mispronounce it, it's Quw'utsun, but we are the Hul'qumi'num speaking peoples of southern Vancouver Island. Ol Cowichan em wanpela traib bilong ol First Nations, ol asples bilong Canada, we ol i stap pastaim bipo ol Yurop ol i kam. Ol Frans na ol Inglan ol i bin kam kolonaisim ol long en bilong 1800s. Ol Cowichan tribes ya, ol i gat ol kastom bilong ol, em ol lain bilong han, ol lain bilong painim pis, smokim pis, ol salmon, ol lain bilong wivim basket, kavim kenu. Taim ol Yurop ol i bin kam long Canada ya, ol First Nations ol i go tru long planti hat taim. Ol Yurop ol i kilim planti, planti ol pikinini, ol Yurop ol i kam rausim ol, na putim ol long skul longwe long ples bilong ol stret. Ol Yurop ol i rausim tu ol graun bilong ol First Nations ya. Na kam inap nau, ol First Nations ol i no kisim independence bilong ol. Em ol Yurop ol i stap olgeta. Nau, dispela ol Cowichan tribes ya ol i gat 5,000 memba, 5,000 lain Cowichan. Na planti ol i traim hat long holim ol pasin bilong ol we ol i stap yet. Wanem toktok bai ol Cowichan ol i laik givim long yumi long sait bilong tok ples? Saatl skwal. Skwals tinitina. Our language, your language, the importance of it. It needs to keep being shared with the youth. Bilong wanem tok ples em i spesel? Bilong wanem yumi no ken larim i dai? Tok ples em i impoten, bilong wanem em i holim olgeta pasin na kastom bilong wanpela hap. Tok ples em i wanpela samting we i no gat long narapela ples. Wan wan ples i gat tok ples bilong en. Our language for thousands of years, many thousands of years, developed from being here. Our language belongs here. Our resources know our language. So for us, it's absolutely crucial to keep our relationship with our land and our practices. And to do that, really, you need to have the language. Taim yu toktok long tok ples, yu no klia tasol long toktok, yu wok long toktok long en. Yu klia tu long save i stap baksait. Em i minim olsem, olgeta nem long tok ples, long olgeta diwai, olgeta samting i stap long bus, graun, na solwara bilong yupela, yu bai yu klia long en. Wan statesman bilong Solomons, wanem, wan toktok we em i givim long mi about language, em i talem olsem se, ol issues bilong kastom graun, yu mas adresim nomo long language bilong em, from language bilong em nau i stret. Olsem na nau yumi luksave, tok ples em i wanpela bikpela samting insait long pasin tumbuna bilong yumi. Taim we bai yu luk long wan seremoni bilong wan marit o long kastom marit, a? Taim we ol i stap mekim, bai wan man we i go sanap long front, wan chief i toktok. Taim em i yusim language, yu harim i hevi, and yu harim se i silim gut wanem we em i stap, from se em i pasin bilong em. Taim we ol i toktok Bislama nomo, from bai yu no save eksplenim gut. Insait long language bilong yumi tu, i gat ol difren pasin bilong singaut, a? Mo sapos yu lukluk gut, i moa mining, i gat hevi mining, mo i krietim, olsem, i bringim komuniti, famili tugeta. Go mipela i stap wetem sam fren bilong mi, mipela i stap stori, i gat wan yangpela i kam i singautim mi, em i kam i se, "Mami," em i singaut long mi. Afta mi lukluk em, mi se, "Sori, mi no mami bilong yu. Folem lain bilong yumi tu, mi no singaut, yu no singaut mami long mi." And long taim ya, mi gat wan realization se, taim we singaut long language i lus, misunderstanding long how family line and family ties ol i stap. Taim tok ples bilong yu i dai pinis, i no tok ples tasol i dai. Em i tingting. Tingting insait long het, wanpela pasin bilong tumbuna bilong tingting, i dai pinis. Tasol pasin bilong tumbuna long tingting, we tok ples bilong yu i holim pas. Dispela tingting tasol bilong tumbuna bilong yupela, em i givim pawa long yu, long yu mekim olgeta samting bilong tumbuna, olgeta samting bilong ples, gaden, olgeta tanis, olgeta samting bilong bipo. Em nau ol narapela samting tu bai pinis. Wan language, wan quote i talem se em i olsem wan library. So taim we olsem se library ya i lus i go, i pinis ya, yu no moa gat chance bai yu save karim any important information we ating bai yu wantem. Tok ples em i impoten tu, bilong wanem em i soim stret ples yu kamaut long en. If you want your children to continue to understand who they are, where they're from, the rich history that you have, That can only be done in learning language. Reason why yumi stap promotim tingting bilong language, i bilong mekim pikinini i gat identity bilong em. O i mekim yumi, ol man ples, yumi gat, em ya nau identity bilong yumi. Taim em i toktok long tok ples, em bai save olsem, mi husat. Mi no man Amerika. Mi no man Australia. Mi man stret long ples bilong mi. Mi man Lou. Identity, em what em givim yu wan pride. So language em givim yu pride. So taim yumi go bek long village o long ailan bilong yumi, yumi toktok stret language bilong yumi, em mekim se yumi fil olsem yumi bilong long wan community we yumi go bek long em. Tasol yumi long Melanesia, yumi amamas yet long tok ples? Yumi luksave olsem tok ples em i bikpela samting? Tete planti man ol i tingting olsem samting tok ples o samting bilong tumbuna, em i samting nating. Wanem wok long kamap long ol narapela hap bilong wol? Ol narapela lain tu wok long les long tok ples bilong ol? Ol Yurop, ol i pilim olsem wanem long sait bilong tok ples bilong ol? Mi wanman bilong Portugal. Long Portugal, yumi toktok Portuguese. Long Europe i gat fulap different language. Be yumi, everyone oltaim yumi holim tait, em i language bilong mi. Olsem man bilong Europe i proud bilong holim language bilong em. So, even mi kasam Spanish, mi kasam Italian, Franis, mi save English, mi mas wok everyday wetim English tu, be mi laikim language bilong mi. From em i culture. So em i fasin bilong tingting bilong mi. Mi travel planti long Melanesia. Mi go long Solomons, mi go long Bougainville, mi go long Papua New Guinea. And ol places we mi go, mi go stap wetim ol man ples. Olsem ol man ples stret, a. And i sad long lukim sampela areas we mi go long em, even long Vanuatu tu. Yu go long sampela areas, yu lukim ol parents ol i stap toktok Bislama nomo, o tok Pidgin nomo, olsem long olgeta ol pikinini ya. Nau, question we wan i sut askim se, be tumora, bambai pikinini bilong mi, hu ya pikinini ya? One of our elders said it best. I shared this earlier. He was at a ceremony on the mainland and they were using English in our longhouses. And he said, "The moment we start using English in our ceremonies is the moment we stop being Kw'almwk Mstiimwk." Tok ples em i impoten tu, bilong wanem em i wanpela bikpela pawa bilong yumi. Samting yu tekim long han bilong tumbuna bilong yu, olsem tok ples. Samting yu tekim long han bilong God, olsem tok ples bilong yu. Em i samting we yu tekim fri, yu no baim. Yu no baim. Em i minim olsem em wan bikpela pawa. Tok ples em i wanpela samting we em i givim strong long community. Bilong wanem, taim olgeta lain long community ol i wok long toktok long tok ples, em i mekim olsem ol i gat wanpela pasin bilong ol inap toktok, ol inap stretim toktok long wanpela pasin we narapela man o narapela ples em i no save long em. Na dispela em impoten tumas long nau, long dispela taim we i gat planti man wok long kam long overseas long traim long stilim graun bilong yumi na resource bilong yumi. Olsem profesa bin tok tu, tok ples i givim yumi wanpela pasin bilong tingting bilong yumi yet, a? Ol different language i gat own way bilong em, bilong em i lukim wol ya, em i no semak long ol narapela languages. Sapos yumi no save long tok ples bilong yumi, nau yumi mas toktok long narapela tok ples tasol. Na tingting tu bai i senis nau, i go long lukluk bilong narapela tok ples ya. Tupela tok piksa, a? Long tupela toktok, bride price na landowner. Long pasin bilong yumi bipo, yumi no sa tingting olsem meri na graun em samting bilong salim na baim, nogat. Tasol tupela toktok ya long Inglis i kam na i senisim tingting. Na yumi mas lukaut long dispela. Wai ol i senisim tingting bilong yumi? Inap yu no luksave long pawa we yu holim long han bilong yu. Tasol mipela luksave pinis. Mipela luksave pinis. Long dispela as, taim pikinini bilong yu go long skul, i no skul long tok ples, i skul long tok ples bilong mipela. Mipela laikim olsem pikinini bilong yu, bai em i no tingting long stail bilong tumbuna. Bai em i no luksave long bikpela samting i stap long graun bilong en. Bikpela pawa em i gat long graun bilong en. Sapos mipela inap senisim tingting bilong pikinini bilong yu, em nau i no longpela taim, mipela save stilimaut graun long pikinini bilong yu, mekim pikinini bilong yu i kamap slave bilong mipela. Profesa i wok long tok olsem, ol lain ausait, ol i save kam na ol i save yusim Inglis, o ol i save yusim tok ples bilong ol, long senisim tingting bilong yumi bilong kontrolim yumi. Tok ples ol i yusim long skul, tok ples Inglis. Yu no kontrolim tok ples Inglis. Narapela man i kontrolim. Tasol taim yu toktok long tok ples, yupela wantaim komuniti bilong yupela, yupela kontrolim. Em wanpela bikpela kontrol bilong yupela tu. Bikpela, bikpela samting. Wanem stori bilong tok ples bilong ol as ples Cowichan, wanem nau yumi ken lainim long histori bilong ol na luksave ol i gat nau long tok ples? Hul'q'umi'num. We have approximately just over 5,000 registered Cowichan Tribes members. Out of the 5,000, we have maybe eight fluent speakers. So our ability to pass on the language, to keep up with the youth, it isn't there. I'm the cultural coordinator here at Cowichan Tribes. I am responsible for the language and language resources. And the elders guide my work. They guide the curriculum that we're building. This is where you're ahead of us, you're richer than us. You have people who children can go home to and speak to. We don't. Irene, na 20 poko skul o sokon skul? Mi save nanan skul. Na konon. Mama Mary na. Mama Mary. Take advantage of what you still have. Pass that on to your children before you wind up in the circumstance that we are in. We're playing catch up. You are richer than us. Pasin bilong wan tok ples i dai, I think i gat wan rot. Namba wan samting we i kamap long wanpela ples we ol i no gat tok ples gen we i dai pinis. Namba wan samting we i kamap long kain ples olsem, ol man bai senisim bilip bilong ol. Bipo ol i gat bilip long tok ples bilong ol. Bipo ol i gat bilip long pasin bilong ol. Be namba wan samting we i kamap long kain ples olsem, bai ol man i senisim tingting bilong ol, ol bai tingting olsem, samting bilong ol man ausait, em i gut, em i gutpela. Samting bilong mipela, em i samting nating. Kain tingting olsem, em i olsem wanpela sik. Wanpela sik, sapos sik i go bikpela long ples bilong yupela, i no longtaim, i no longpela taim, bipo bai yu lukim ol man, bai ol i no toktok long tok ples long ol pikinini bilong ol. Bai ol mama papa bai ol i toktok tok ples. Tasol ol bai toktok long olgeta, long ol yet. Tasol bai ol i no toktok long pikinini. Pikinini bilong yu, em bai harim tok ples tasol, bai i no toktok long tok ples. Nau taim ol pikinini ya ol i kamap mama papa, bai ol i tok pisin tasol long ol yet, na long ol pikinini bilong ol tu. Long wanem, ol no save long toktok long tok ples. Em min olsem pikinini bilong pikinini bilong yu nau, bai i no klia long wanpela samting long tok ples. Bai i no harim tok ples, bai i no toktok long tok ples. Bai yu lukluk olsem sampela olpela man tasol ol i toktok long tok ples. Sampela olpela, olpela. Bai ol yangpela nogat, ol pikinini nogat, ol mama papa nogat. Afta taim ol man ya i dai, ol lapun i dai. Ol lapun, ol las wan bilong toktok long tok ples. Las, ol man we afta bihain long ol, i no gat wanpela man i toktok long tok ples. Taim ol i dai, yumi ol man we wok bilong mipela em bilong glasim o samting bilong toktok, olsem linguist. Mipela bai toktok olsem tok ples bilong yu i dai pinis. I dai pinis. I no gat wanpela man we em i save long tok ples bilong yu. Olgeta i dai pinis, em i olsem tok ples bilong yu i dai pinis. Tingim, ol Cowichan ol i gat eitpela lapun tasol save long tok ples bilong ol. Ol i pilim olsem wanem? Bai yu pilim olsem wanem sapos tok ples bilong yu i dai? Sapos yu lukim ol man we ol i lusim tok ples bilong ol pinis, ol i sori. O, sori bilong ol i no liklik. Em i go antap i kapsait. Bilong wanem? Bilong wanem nau ya, taim ol i lusim, ol i luksave. Yumi long PNG na Melanesia, ol tok ples bilong yumi stap strong? PNG em wanpela kantri we planti tok ples ol i laip yet, ol i no dai yet. Tasol PNG i stap long wanpela ples nau ya, o nau we planti tok ples bilong PNG i wok long dai. Planti long yupela i save long tok ples. I save long tok ples. Tok ples i no dai yet. Tasol yu no toktok long tok ples long pikinini bilong yu. Em i minim olsem, bikpela, bikpela samting we tumbuna God i givim long yupela. Yu no luksave olsem em i bikpela samting. Yu tingting olsem em i samting nating. Yu larim em i go lus. Long sampela hap long Melanesia, tok ples bilong ol klostu em i dai. Long sampela narapela hap long Melanesia, tok ples em i dai pinis. Mi stap wok long wan komuniti long Malakula. Olgeta ol i gat, nem bilong em, village ya nem bilong em Matanfatale. Em i gat around 200 man i live ya, be less than 20 long ol man ya ol i toktok language bilong olgeta. Na ya ol olfala, ol old speakers, ol i stap harim nogut, ol i stap harim nogut from language bilong olgeta i lus. Wan long ol oldest speakers ya, em i save talem se bai go stap krai long grave bilong mami bilong em, se i wish se em i bin lanem, olsem se as much as em i save, while mami bilong em i laip ya. Be olsem mi stap luk attitude bilong ol yangfala bilong ples ya. Olgeta olsem se ol i no, ating ol no luksave yet, a? Wanem taim bai yumi luksave olsem tok ples em i bikpela samting? Bai yumi wet inap tok ples i dai, long yumi luksave? Yu lusim tok ples em i isi samting. Yu les, yu no toktok tok ples wantaim pikinini bilong yu, yu ting olsem tok ples em i samting nating, o em bai lainim long bihainim sampela kain rop long lainim long taim bihain. Sori tumas. Na taim tok ples klostu en dai, bai yu ken kirapim gen? Long kisim i kam bek wanpela tok ples, em i hat. Wanpela hatpela samting. Olsem wanem? Olsem wanem bai yu skulim pikinini long tok ples gen, taim i no gat man i toktok long tok ples? Ol man we ol i traim long kisim bek tok ples bilong ol, ol bai hatwok long traim long karim i kam bek save bilong tok ples, grama bilong em, ol kain kain wod. Long tok Inglis yumi toktok rivaivim wanpela tok ples. Taim yu rivaivim wanpela tok ples, em tasol yu traim long karim wan tok ples we em i dai pinis i kam bek, yu kisim i kam bek. Tasol rivaivim wanpela tok ples, em i hat, em i wanpela hatwok. Olsem na yumi we yumi tok ples yet, wanem yumi ken lainim long luksave bilong ol Cowichan? Having had the opportunity to spend some time in the South Pacific, learn Bislama, go to a large number of communities to see and learn from them, see where they were at, I can only echo, sometimes you don't know what you really have until it's gone. Mi mitim wan fren bilong yumi long ol First Nations long Canada. Tim, wan gutpela fren we nem bilong em Tim, em i stap storian long ples bilong em se, olgeta tu ol i stap lusim ol, olsem language bilong olgeta, which em i, olsem bilong olgeta, ol i kam long ples ya, ol i painim se we're rich. We're so rich because we're still speaking our languages. Nau, long olgeta, ol i pua nau from olgeta, ol planti fulap long olgeta, ol i no moa toktok language nau. So, ating em i wan samting we i nid long yumi, em i wan samting we yumi nid long seriously tingting long em. 150 years of impact. Now we're fighting to try and maintain these little bits and pieces that we have left to try and maintain our community, maintain our people as Xw'amux Mishtimux. Taim yu harim ol friends olsem em ya we mi talem, long olgeta long First Nations ya, em i tok abaut se ol i stap lusim bilong olgeta, from influence bilong outside i bikwan, i kilim aut olsem language bilong olgeta i stap go nau. Nau ya ol i realizim se no language i stap go, but olsem ol i traim bilong revive em, be bai i tekem long taim, be yumi we yumi gat yet, i moa gut yumi holim, yumi lukautim gut, yumi promotim i go. Take it from a group that's struggling. Eight fluent speakers. Our situation's challenging. We're always encouraged to use positive words, so we've accepted the challenge of trying to teach both our children and our adults at the same time. You're ahead of us. You're richer. Olsem profesa i tok, yumi planti yumi save long tok ples, tasol yumi no wok long tok ples long ol pikinini. Bilong wanem? I luk olsem yumi save mekim sampela giaman toktok. Yumi traim skelim liklik. Planti ol mama mi harim ol i toktok olsem, "O no, nogat. Mi mas lainim pikinini bilong mi, mas toktok pikinini long Tok Pisin. Sapos planti kain kain tok ples, sapos mama i gat wanpela tok ples bilong tumbuna bilong en, papa i gat narapela tok ples, i kam long narapela ples, long tumbuna bilong en. Ol i no wan, ol bai tok olsem, no, mi yusim wanpela tasol, long wanem, pikinini bai em i paul nau. Em i paul, em bai paul, planti tok ples tumas bai paul. No, nogat. Taim yu bikpela, i hat long yu lainim wanpela tok ples, i isi taim yu liklik. Kru bilong pikinini em narakain kru. Narakain kru we em i save lainim four, five tok ples long wanpela taim. So sapos yu no toktok long tok ples long pikinini bilong yu, bilong wanem, papa i kam long wanpela hap, mama kam long narapela hap, yu no wari. Yu givim tupela. Mama i givim tok ples bilong en long pikinini bilong en. Papa i givim tok ples bilong en long pikinini bilong en. Pikinini i save lainim tupela. Bai i no confuse. Pikinini i smat tumas long sait bilong tok ples ya. Long Europe, I gat fulap man with different language stap together, olsem married together. Mi gat fulap friend mix lo within Finland, within different Spanish, German, doesn't matter. So pikinini blo olgeta save tu language, em i normal. Yumi never focus lo wan nomo. From yumi, em i mas tok wetim abu blo hem lo Germany, em i mas tok wetim abu blo hem lo Portugal. Tede, fulap mama papa, ol i stap toktok mo talem se language, ol pikinini ol i no save toktok language from we ol i no wantem toktok language. Ol i stap talem se ol pikinini ol i les lo toktok language blo olgeta, afta ol i blemim ol pikinini. Be i tru o olsem wanem? Nogat, nogat nomo. From we sapos yumi talem se yumi papa, yumi mama, yumi ya nau first teachers. Yumi ya nau first wan blo toktok lo olgeta lo language blo yumi. Yumi ya nau, for yumi gat bilip lo yumi se language ya nau, ol pikinini ya bai i grow up lo hem. So yumi mas toktok wetem olgeta. Yumi no expect se pikinini bai i go harim samples o i lanim from narapela man. Em i wok blo yumi papa mama blo tisim ol pikinini blo yumi, for ol i stap toktok lo language blo yumi, for ol i save hu ya olgeta. Sapos yu no toktok tok ples lo pikinini blo yu, blo wanem yu wantem, yu laik, yu filim olsem pikinini blo yu i mas lanim Tok Pisin pastaim. Lo stadim tok Inglis pastaim, bai em i kwiktaim lainim ol samting lo skul. Nogat. Sapos pikinini save pinis tri tok, tripela tok ples, tok ples blo mama, tok ples blo papa, Tok Pisin. Bihain taim lo lainim Inglis, bai isi long em. Tok ples i tokim ol, yu husat. Em i save em husat. Taim em i save em husat, bikpela skul we em i bin tekim lo tok ples bilong em. Taim em i save em husat, em nau, em bai givim em bikpela bilip long em yet. Taim yu gat bikpela bilip long yu yet, yu gat bikpela bilip long kastom bilong yu yet, yu gat bikpela bilip long graun bilong yu yet, yu gat bikpela bilip long komuniti bilong yu yet, yu gat bikpela bilip long tumbuna bilong yu yet, yu gat bikpela bilip long tok ples bilong yu. Taim yu gat kain bilip olsem, em bai mekim wok bilong skul i isi long yu. I gat planti man tete bai ol i toktok olsem, "O, i orait, i orait. Pikinini bilong mi i no toktok long tok ples, tasol i harim tok ples. Em inap." Nogat. Sapos ol pikinini ol i save nomo understand, ol i save harim save toktok, be ol i no save toktok, em ya i no stret. From olsem wanem, wan de bai ol i gat famili, taim ol i grow up, ol i gat famili bilong olgeta nomo, bai ol i transferim toktok i olsem wanem? Bai ol i pasim language i go long ol pikinini bilong ol, olsem wanem? Bai i hat nomo. And so, i tru. Yu mas save how for understand, o yu mas save how for toktok language. Em i important tufala together. Sapos yumi laik holimpas tok ples bilong yumi, yumi no ken wet long narapela man. Yumi yet, yumi toktok long tok ples. All I can do is encourage fluent speakers. Te telit unskwal unsmanams. Teach your language to your children. Tingim kalsa lida bilong ol Cowichan i bin tok olsem, "Yumi rich, bilong wanem yumi planti yumi toktok yet long tok ples bilong yumi. Yumi gat sans i stap bilong yumi yet givim tok ples bilong yumi long ol pikinini bilong yumi. Yumi ken amamas long dispela." Em ya em i daughter bilong mi, nem bilong em Ariana. Taim we mi gat bel, o mitupela expectim baby, mitupela i diskasim wetem man bilong mi, and mitupela i stori bilong em se bai i gut long pikinini bilong mitupela i toktok language. So em i toktok language bilong papa bilong em. Long mi, long mi, isi, so mi glad long toktok language from taim long go long ailan, bai isi bilong yu communicate wetem ol famili long ailan. Em i no hatpela samting bilong holimpas tok ples. Em i stap long yumi wan wan, bilong gat bilip long yumi yet, long yumi givim tok ples long ol pikinini. Ol pikinini, ol save lain tru bilong lainim ol tok ples. Ol i ken lainim planti tok ples. Na dispela bai i helpim ol long laip bilong ol, long lainim gen narapela samting, olsem long skul, na long laip bilong ol long bihain taim. Maski yumi stap long taun, o yumi stap long ples, yumi no ken lus tingting long tok ples bilong yumi. Na tenkyu tru long ol lain i save tok ples yet long ol pikinini. Yupela wokim na tok ples i laip yet. And i stap surprising tu ol families long ples ya, a? Taim ol events we mipela i go outside, bai ol families ol i bislama long mi mo smol sista, bai ol i sek kranke se mitupela i save language. Afta mami, mipela samtaim mipela i stap sa laplap long em se ol i sek kranke from ol i sut lanim ol pikinini olgeta, bai ol i toktok language tu, but samtaim mipela i save communicate. Nau i stap, mi laik lainim yet Ngolan lo. Na mi hop olsem dispela video bai i helpim yumi long strongim tingting bilong yumi, bilong yumi luksave olsem yumi mas holimpas tok ples bilong yumi. Olsem wanpela bikpela pawa bilong yumi, na bilong soim stret olsem yumi bilong Low Island.